Aquí estoy, intentando encontrar una idea, pero no la encuentro. La verdad es que no estoy bien. Que no, Sergio, déjame ya. Esther. Que ya está bien, siempre igual. Que no es para tanto. ¿Que no es para tanto? ¿Sabes lo que tiene que hacer una pareja? ¡Apoyarse! Pero si yo te apoyo. ¿Cómo? ¿Diciéndome que canto fatal? ¿Era solo para que no hicieras el ridículo? ¿Qué? A ver, cariño, alguien te tiene que decir la verdad. ¿Cantas fatal? ¿Qué quieres, hundirme? No, lo que quiero es protegerte. Solo te digo que quizás debería dedicarte a otra cosa. Ya sabía yo que tú no eras como yo creía que eras. ¿Qué? Que sí, lo que tú digas. ¡No! ¡No borres nada! Tienes toda la razón. Sergio nunca te apoyó. Y mira que te lo dije. Ese muchacho no te conviene. No te sirve. Es muy feo. Huele mal. Pero esas no son razones. Lo son. Sé lo que digo. A recordarlo, ¿no? ¿Mónica? Ni siquiera sabes si soy yo. No sabes lo que me hiciste. No te voy a poder perdonar en la vida lo que me has hecho. Eso no se le hace a un hermano. Espero que te pudras en los infiernos. ¿Qué pasa aquí? ¿Mónica? Sí, soy yo. Soy yo. ¿Qué pasa? Soy muy vieja. ¿Eso es lo que pasa? No, yo... ¿Por qué él es joven? ¿Por qué? ¿Por qué lo recuerdas así? ¿Qué sé? Porque será de esa época, supongo. Hace 10 años que no nos vemos. André, ¿podemos seguir? ¿Así de alta te ves? ¿Mónica? ¿Pero es que no me reconoce nadie? Mónica, yo lo siento mucho, pero nunca quise hacerte daño. ¿Qué dices? ¿Si te da igual? ¿Qué? ¿Cómo? ¿Qué te da igual? ¿Te gustó André y no paraste hasta conseguirlo? Mónica. ¿Seguimos? Sufre mucho, ¿sabes? No lo ha podido aceptar nunca. Siempre te ha tenido mucha envidia. Porque es muy fea. Y huele mal. Pero ella me odia porque le quité a su novio. No porque me tenga envidia. ¿Qué haces? ¿Esto? Ya, ya. Ya veo. ¿Pero por qué? Porque es nuestro amor eternamente plasmado. ¿Tú eres imbécil? ¿Por qué? ¿Porque eso que acabas de hacer es una imbecilidad? ¿Un
¿Una qué? ¡Una imbecilidad, capullo! ¿Tanto te dolió? Pero es que no me piensas volver a hablar. Yo no fui el que escribió eso en el árbol. Capullo. ¿Que acaso no he sido siempre lo suficientemente honesto contigo? Déjame. Bórrame. ¿Qué? Que no puedes. No puedes olvidarme porque en el fondo... Quizá no pueda hacerte desaparecer, pero puedo hacer contigo lo que quiera. Me encanta verte bailar. Gracias. ¿Te acuerdas? Claro que me acuerdo. Todos los días. Todos los días vengo aquí y bailo. Bailo y cuando abro los ojos te veo. Luego tú me preguntas algo y cuando te respondo, siento un dolor aquí en el costado. ¿Por qué te fuiste? No dependió de mí. ¿Estás bien? A veces el dolor hace que las personas se vuelvan locas. Tu hermana no tuvo la culpa. La culpa fue nuestra. Te echo de menos. Lo sé. Me da poco texto porque no me quiere. Nunca fui nadie para ella. Al menos a ti te ha puesto a graznar. Para ridiculizarme. Por lo menos te prestó atención. Para reírse de mí, para vengarse. Por lo menos te quería. Siempre fui un cero a la izquierda. Lo peor de todo es que yo la quería. La cuidaba, la protegía, le compraba cosas. Hoy es la hora del día en el que el puñal se clava y mata. Hoy es la hora del día en el que el tiempo se detuvo para siempre. Las manos de sangre manchadas para la eternidad. ¿Esto por qué? ¿No recuerdas nada? ¿Qué se supone que tengo que recordar? Eso. Huele mal. Seguramente serás tú. Que te estás volviendo fea. Nunca has podido olvidarlo. Es verdad. Nunca has podido olvidarlo. ¿Eh? Han pasado 30 años. ¿De qué me hablas?
Yo soy la madre. Y lo eres. Eres la madre de todos nosotros.